Selam arkadaşlar. Bugün Legodan klozet yapıyorum. Hop gel buraya. 1 2 1 hop 2 Burası bunu çekmeyi basmak için. Takap hop. Ve sonra bu. Hop taktım. Ve sonra önü buna arka o yaptım. Klozet yapmak, şişmek, bakınız yapmak için duvara gittim. Evet arkadaşlar. Evet dedi. Bir 10 gelirse 7 video çek. 10 like gelirse 7 video çek. 7 video çekeceğim. Daha bu. Görüşmek üzere.